İyi misiniz? İyiyim komutanım. Feyzullah sen? İyiyim komutanım. Komutanım. İyi misin? Kolum kırıldı galiba. Tamam. Siz arkadaşla ilgilenin. Ben pilotlara bakacağım. Kolunu kıpırdatma. Tuttum. Gel geri. Yavaş. Kıpırdatma kolunu. Fırlayın gidin bakın. Sağ kalan varsa öldürün. Hepsinin öldüğünden emin olun. Fırla! Bir şey görebiliyor musun komutanım? Yok, hiçbir şey görünmüyor. Yavuz, ne oldu? Bir helikopter vuruldu. Ne? Komutanım. Yavuz Üsteğmen arıyor. Efendim Yavuz. Üsteğmen Yavuz. Dinliyorum. Komutanım, bir helikopterin vurulduğunu gördük. Evet. Erdem de içindeydi. Komutan, ne olmuş? Erdem Yarbay da içindeymiş. Ne? Siz neredesiniz? Biz birkaç kilometre uzağındayız. Arama kurtarma ekipleri çıktı mı? Maalesef. Hava muhalefetinden dolayı helikopteri kaldıramadık. Bölgede yoğun sis rapor edildi. Ama karayoluyla hemen bir birlik gönderiyoruz. Tamam, biz çok yakınız, çıkıyoruz hemen. Tamam. Radar komutanlığından tam koordinatlar gelir gelmez size haber vereceğiz. Dikkatli olun. Emredersiniz komutanım. Hafız iş başa düştü. Helikopter kalkamıyor, biz çıkıyoruz hemen yola. Tamam komutanım. Siz sakın evden çıkmayın. Ya bizi bekleyin ya da benim göndereceğim birilerini bekleyin, tamam mı? Tamam, bekleriz. Dikkatli olun, tamam mı? Çıkmayın. İyi misiniz? Ayağım sıkışmış, çıkmıyor. Sık biraz dişini. İkisi de kırık, sıkışmış. Komutanım, yangın. Tehlikeli olabilir. Patlayabiliriz. Pilotları bırakamayız. Git yangın tüpünü bul. Acele et. Ne duruyoruz? Çabuk uzaklaşalım buradan. Görmüyor musun? Patlayacak. Ulan bana bak. Bu adamlar senin için buraya geldi. Eğer bunlara bir şey olursa hesabını senden sorarım. Ne yaptılar parmağına? Adam resmen tırnağımı söktü kerpetenle. Ne olmuş ki? Ne olmuş yani? Kedi görmüş, yara sanmış. Ne yapaydım? Sen mutlu ol diye mayına mı basaydım? Herkes hazırlansın. Hemen çıkıyorsunuz. Ne oldu komutanım? Acil bir durum mu var? Erdem Yarbay'ın helikopteri güdümlüyle vurulmuş. Sen ne diyorsun komutanım? Kalk. Komutanım, yangın söndü ama benzin falan sızdıysa hala patlama olabilir. Bir önce uzaklaşmamız gerekiyor buradan. Pilotları çıkarmalıyız. Feyzullah, ne oldu? Durum ne? Komutanım durum aynı. Komutanım gitmiş. Kim? Yanımızdaki adam simser yok, kaçmış. Allah kahretsin. Nerede o herif?
Kaçıyor. Durdurabilir misin? Riskli komutanım ölebilir. Bir de silah çalmış şerefsiz. Tamam. Sakın ateş etme. O adam bize canlı lazım. Pilotları ve helikopteri koruyun. Ben adamın arkasından gidiyorum. Emredersiniz komutanım. Komutanım ya bizimkilerden önce gelirlerse? Eğer gelir de bu helikopteri ele geçirirlerse bizi dünyaya madar ederler. Hayatımız şerefimizden daha önemli değil. Eğer helikopteri ele geçirecek olurlarsa helikopteri havaya uçurun. Ya onlar? Onların paçavrasını helikopterim üzerinde görmektense paramparça olmayı tercih ederim komutanım. Cevabını aldınız. Emredersiniz komutanım. Ben arkasından gidiyorum. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol komutanım. Biz buradayız komutanım. Kanat komutanım. Merak etmeyin. Her şey yolunda. Sen kanat kolunu nereden öğrendin lan? Kursta eskilerden duydum komutanım. Komutanım, buraya kadar. Bundan sonrasını yürüyeceğiz. Yol bitti. Doğru yerde miyiz? Güney'e doğru gitmemiz lazım komutanım. Hadi bakalım. Karından haber var mı? Arayamadım komutanım. Telefon doğru düzgün çekmiyor ki. İyidir inşallah. Babam oldun yani şimdi. İnşallah komutanım, inşallah. İsim düşündünüz mü? Henüz bir şey belirlemedik. Atmam koyar güzel bir şey. Gelmedi. Kızım vazifedeydi. Önemli olmasa gelmez olur muydu? Ne olurdu bir kere de yanımda olsaydı. Ne olurdu bir kere de yanı başımda oturup ellerimi tutsaydı ne olurdu. Kader böyleymiş kızım. Hem her işte bir hayır vardır. Yine çocuğunuz olur. Kaç kere denedik. Olmuyor işte, olmayacak. Ben anne olamayacağım. Yapma kızım böyle. Ne olur yapma. Niye açmıyor telefonunu? Gelsin artık. Ne olur gelsin. Komutanım silah sesi. Hoş. Dur, teslim ol! Beni canlı yakalamak istediğini biliyorum. Ne haber? İyi. Erken geldin. İşim erken bitti. Sen de eve gidersin artık. Eyvallah, sağ ol. Demin bir anons geçtiler telsizden. Helikopter mi düşmüş? Evet, Allah kolaylık versin. İnşallah şeydiğimiz yoktur. Hava kötü. Başka da helikopter çıkaramıyorlardır. Pardon, ne helikopteri bu? Vallahi bilmiyorum hanımefendi. Bize öyle bir haber geldi ama Benim eşim de bu gece helikopterle bir yere gidiyordu ama. bilmiyoruz gerçekten.
Sağ ol. Anne çıkalım artık hadi ne olur. Ben vallahi patladım burada. Anne ne oldu? Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Komutanım size. Erdem Yarbayım'ın eşi Güler Hanım. Erdem Yarbayım'a ulaşamamış. Bilgi alacak birilerini arıyor. Ver bana. Buyurun Güler Hanım. Mithat Bey, merhaba ben Güler, Erdem'in eşi. Kendisine ulaşamıyorum da bir haber duydum. Helikopter düşmüş. Maalesef haber doğru Güler Hanım. Erdem de helikopterdeydi. Ama merak etmeyin. Arama kurtarma çalışmalarını hemen başlattık. Anne? Anne ne oldu? Anne? Anne bir şey söylesene. Babama bir şey oldu. Babanın helikopteri düşmüş. Ne? Nerede? Nasıl? Bilmiyorum. Tamam, tamam hadi kalk gidelim. Kalk burada bekleyemeyiz hadi. Anne hadi toparlan. Anne. Anne ne olur yapma böyle. Anne belki iyidir. Anne kurtulmuştur. Anne ne olur gidip önce ne olduğunu öğrenelim. Tamam mı? Hadi, hadi gel. İnşallah şerefsizler bizimkilerin başına üşüşmemiştir. İnşallah. Komutanım. Biraz daha dayanın. Gelmek üzeredirler. Komutanım. Sizce bulabilecekler mi bizi? Kimden bahsediyorsun? Bizimkilerden tabii ki. Helikopter havalamadıysa gelmeleri vakit alır. Komutanım. Geldiler. Helikopteri havaya uçurmaya hazır ol. Gidin lan şerefsiz köpekler. Nereden geldi bu silah sesleri? Komutanım. Helikopter doğuda 1400 metre ileride. Hafız. Kan taze. Helikopterden yaralı kurtulmuş olabilirler mi? Olabilirler de nereye gittiler? Komutanım, bu yakınlarda terk edilmiş bir yer var. Bir gidip oraya bakalım. Hadi.
Neredesin lan? Çık ortaya. Adam gibi dur, beynini dağıtırım yoksa. Tamam, tamam. Ne olur ateş etme. Bak, seni adaletin önüne çıkarmaya yemin ettim. Bize hesap vermeden geberemezsin, anladın mı? Tamam, tamam. Ne olur öldürme beni. Yürü şimdi, yürü. Yürü. Cephane bunlar. Yanlış yere saklandın. Burası örgütün iğni. Hemen çıkmamız lazım buradan. Hadi git al şunları içeriden çabuk. Saklan, saklan. Sakın sesini çıkarma. Merak etme. Çolak seni kadar beni de öldürmek istiyor. Bir şeyler yap, çıkar bizi buradan. Bir haber var mı? Babam nasıl? Ne olur bir şey söyleyin. Henüz bir bilgiye ulaşamadık. Nasıl yani? Helikopter falan da mı gitmedi? Maalesef. Yoğun sis var. Helikopter uçamadı. Ama yerlerini biliyoruz. Merak etmeyin, karayoluyla hemen bir ekip gönderdik. Peki ne zaman ulaşırlar? Az kalmıştır diye tahmin ediyorum. Birazdan haber verirler. Buyurun, şöyle istirahat edin. Oğlum. Emredin komutanım. Hanımefendilerle ilgilenin. Emredersiniz komutanım. Ben içeri geçiyorum. Bir bilgi alır almaz size haber vereceğim. Tamam, sağ ol. Babam iyidir bence anne ya. Vallahi bak. Hem babam neler atlattı. Bunu da atlatmıştır. Bir yolunu bulmuştur. İnşallah. Komutanım. Dayanamayacağız. Son şarjörüm. Son mermi bitene kadar devam. Saldırmıyorlar. Niye saldırmıyorlar? Mühimmatın biteceğini biliyorlar çünkü. Patlat artık şunu. Geliyorlar. Çaylak. Komutanım. Temiz. Bizimkilerin geleceği yok. Patlat artık şunu. Kahretsin. Hadi artık patlatsana! Komutanım! Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Annem çok üzülecek ya. Hadi. Dayanın beyler! Nerede kaldınız lan? Geldik işte güzel kardeşim. İlla son anda mı geleceksiniz? 40 dakikadır buradayız da gerilim olsun diye bekliyoruz. Çok komik. Keşke espri anlayışını almasaydın yanına. Kaçıyor kancıklar komutanım. Gelin lan şerefsizler.
Komutanım iyi misin? Yaralandın mı? Ben iyiyim, pilotlara bak. Erdem Yarbay'ım nerede? Simsar'ın peşinden gitti. Kaçtı şerefsiz. İyi mi? Gayet iyi komutanım. Harekat merkezine haber ver. Komutanım, helikopterimizi bulmuşlar. Erdem Yarbay da sağ durumda. Simsar'ın peşinden gitmiş. 3 yaralımız var. Durumları şimdilik iyi. Allah'a şükürler olsun. Komutanım, Erdem Yarbay, telefonda. Efendim Erdem? Komutanım biz iyiyiz. Biliyorum, helikoptere ulaştık. Ormanlı bölgesinde terk edilmiş bir mezradayız komutanım. Simsar yanımda. Sağ vaziyette komutanım. Komutanım burada teröristler var. Onların elindeyiz komutanım. Hemen buradan çıkmamız lazım. Her an gelebilirler komutanım. Tamam. Hemen bir tim daha çıkarıyorum. Sakın oradan kıpırdamayın. Bir şey olursa da hemen bana haber verin. Komutanım helikopterler hala çıkamıyor mu? Sabah bulabilir. Erdem. Emredin komutanım. Eşim ve kızım buradalar. Tamam komutanım. Onlara iyi olduğumu söyleyin. Tamam. İyiymiş. Gel. Bırak silahını. Dur! Dur! Kaldır ellerini. Kaldır! Yavaş. Yavaş yavaş kaldır. Kaldır ellerini. Komutanım hareketlilik var. Çek lan ellerini. Sen nereden çıktın? Yolunu kaybettin yoksa? Biz yolumuzu kaybetmeyiz. Anca yol gösteririz. Senin o dilini keserim komutan. Kessene lan. Şerefsiz köpek. Seni burada öldürürüm ha. Beni ölümle mi korkutuyorsun? Bak. Bunlar espri de yapabiliyormuş.
Komutanıma vurdular komutanım. Dur sakin. İçeride başkaları da vardır. Çolak'ı arayın. O şerefsizler bizimkilere dokundu. Komutanımızı tehlikeye atmayalım. Hafız dur. Ne yapacağız peki? Ailesini özleyen var mı? Şahsen ben özlemiyorum. Halbuki karımı ve kızlarımı çok severdim. Kardeşim Köse'yi de. Ama onları bir daha göremeyeceğim. Değil mi? Ağzımı bilirsiniz. Köse'nin oğlu. Yaptığı itaatsizlik itibarımızı deledi. Şimdi uyuyor. İlla ki uyanacak. Ha diyelim ki uyanmadı. Yapacak bir şey var mı? Yok. Ölüm son duraktır. Çünkü biz savaşçıyız. Biz ancak ve ancak düşmanla karşılaşmayı özleriz. Biz kazanırız, düşman da arkasına bakmadan kaçıp gider. Savaşmaktan başka aklınızda ne varsa hepsini çıkarın. Bu benim size son tavsiyemdir. Acil bir durum var. Helikopterdekiler kurtulmuş. Düşman bizim askerlerimizi öldürmüş ama komutanları elimizde. Hangi komutan? Yarbay. Yarbay. Evet. Ne yapalım? Onu bana sağ getir. Komutan bir selfie çekelim. Buraya bak. Bak böyle. Haydi. Yürü. Teslim olun! Etrafınız sarıldı! Bizden size zarar gelmeyecek! Nereden geliyor lan bu sesler? Yürüyün, yürüyün. Acele edin. Yürü. Komutanım iyi misiniz? Ellerini çöz.
Prensip olarak şerefsizlerle fotoğraf çektirmiyoruz. Aslanlarım benim. Burada olduğumuzu biliyorlar. Hadi buradan çıkmamız lazım. Komutanım bizi almaya gelemiyorlar. Köye dönelim komutanım. Sabah olmak üzere. Oradan alırlar. Tamam. Hemen kurmay başkanımı arayalım. Komutanım biz iyiyiz. Simser de hala bizimle. Ufak bir vartı atlattık. Ama geliyoruz. Teröristler her an gelebilir. Köye geçiyoruz komutanım. Tamam. Sizi oradan aldıracağım. Tamam komutanım. Hadi. Devam. Komutanım, Erdem Yarbay'ım iyiymiş. Hareket merkezinden haber geldi. Bizi almaya geliyorlarmış. Tamamdır. Gözünüz aydın. Erdem gayet iyi. Sabah burada olur inşallah. Evet. Aydın ama. Anladım. Tamam. Tamam, peki. Bir haftaya. Maşallah bebeğine çok sağlıklı. Sizin sayenizde doktor hanım. Siz olmasaydınız ölür kalırdım. Allah razı olsun. Yine de hastaneye gitmekte fayda var. Allah Nazmi Bey'den de razı olsun. Her işimize koştu yetişti. Maalesef Nazmi'den buraya kadar. Ne oldu? Tayinim çıkmış Aydın'a. Hadi ya. Bekliyor muydun? Yani ertelemişlerdi ama sonunda oldu. Kaçış yok. Kurban olayım doktor. Bırakıp gidecek mi bizi? Başka çaremiz yok, ne yapalım? Bize buralarda kim bakar? Devletimiz büyüktür, merak etme. Sizi doktorsuz da ilaçsız da bırakmazlar. Komutanım dün gece Ali Aydar baba oldu, haberiniz var mı? Oo, aldınız mı haber Ali Aydar? Hadi gözün aydın. Daha konuşamadık komutanım. Köye varınca arayacağım inşallah. İyi. Hemen memleketine git. Bir çocuğunu gör. Hala haber yok mu? Vallahi kızım, bütün gece aradım. Cevap yok. Başına bir şey mi geldi acaba? Aman kızım, ağzını hayır aç. Günaydın. Günaydın. Günaydın doktor hanım. Nasılsın? Bir daha anne olamayacağım değil mi? Bunu söylemek için çok erken. Birkaç test daha yaptırmam lazım. Hem artık o kadar çok tedavi yöntemi var ki bu kadar karamsar olmana gerek yok. İnşallah. Ayrıca senin sağlıklı olman her şeyden çok daha önemli. Geçmiş olsun. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranı
derdimden bilmiyor. Korkma. Yabancı değiliz. Komutanım, vallahi öyle birden çıktınız önüme. Selamünaleyküm. Nasılsın? Aleykümselam komutanım. İyiyim. Nereye böyle? Köye gidiyoruz. Komutanım, perişan görünüyorsunuz. Biraz yorulduk. Buyurun komutanım. Yavuz, su. Sağ olun komutanım. Hafız. Sağ olun komutanım. Şimdi senin içtiğin sudan da içilmez ki. Neyse köyde içeriz. Komutanım, beni takip edin. Buradan kestirme bir yol var. Güvenli değil mi? Yani ara sıra gelir giderler ama bu aralar pek kimseyi görmedim. Tamam. Hadi gidelim. Dediklerine göre Sarı Komutan birden çıkmış karşılarına. Ne olduğunu anlayamamışlar. Bunlar da kaçmış. Düşman. Düşman yakındaki bir köye doğru gitmiş. Adam saldım peşlerine. Bu kadar adam. Bir tane askerle başa çıkamadınız öyle mi? Öyle mi? Korkma. Bir şey yapmayacağım. Vallahi etrafımızı sardılar. Göremedik. Etraflarını sarmışlar. Kaç kişi? 2 kişilerdi. Kaç? Bilemedik. İki kişilermiş. 2. Etraflarını sarmışlar. Bunlara kimse yardım etmeyecek. İlaç yok. Su yok. Yemek yok. Bu ikisi burada böyle sürüne geberecek.